Укх шера Сийлахь боккхача Даьймехка котало яьккха 75 шу да из. Ховш да, кхыбараш санна цу тӀема тӀа дакъа лоацаш гӀалгӀай къаман эзараш къонгаш хинналга. Къаман яхь ца йохкаш, денал, майрал гойтад вай мехкахоша цу тӀема тӀа. Дукха ба царна юкъе тахан мичаб ца ховш, ди доацаш къаьстараш. ХӀаьта даьхе бахьан шоай са кхоачадаь къонгий цӀераш деннахьа гучайовлаш латт. Из болх сецабац, 10 шераш дӀаийха дале а. Къона волаш эскаре Ӏамал де ваха тӀема тӀа нийсвенна лерача тӀема тӀа овсаре дакъа лаьцачарех цаӀ хиннав Батханаькъан Берса Ахьмад. Вай ма харра цу Сийлахь боккхача Даьймехка тӀема тӀа гӀалгӀай цигача чӀоагӀа дакъа лаьцад цигача. Таханарча дийнахьа 21 эзар совгӀа дӀавахав аьнна да гӀалгӀай мехкара. Вай маӀача наха нийсса хӀана баха бац аьнна хеташ, кхалнах а бахаб тӀема тӀа. Цу заман чухь хьона кхалсаг араялар, из вайна массанена ховш да, мел строгость хиннай, медицински курсаш йоахаш, дукха бахаб вай мехкара кхалнах а дӀа. Вай мехкара дӀа мел бахаш болаш бола нах чӀоагӀа майра духьал лаьттаб тӀема. МоастагӀа вохаве уйла хиннай цар тхоай, укх советски Ӏаьдала тӀа этта дов да тхо яхаш, иштта дӀабахаб гӀалгӀай мехкара дукха нах. Цхьацца мара шоай къонгаш беце а, хӀаьта дас-нанас вӀалла духьал ца боалаш, дӀаихтаб, укх Ӏаьдала тӀа отта деза вай яхаш. ЦӀагӀара шиъ, кхоъ водаш хиннав. Из дукха вайна подтверждающи каьхаташ да вайга, уж дӀаихаб аьнна. Шоай кварталаш хьагуллуш тайпа кегий нах дукха дӀаихаб. ВӀалла кхы дезалхо шоай воацача, из шоай цаӀ мара воацаш волаш вола дезалхо дӀаихта дукха моттигаш я. Царех цаӀ белгалваккха ловр сона тахан Батханаькъан Ахьмад. Ахьмад эггара хьалхарча дийнахьа денз хьона тӀема дакъа лаьцачарех цаӀ ва. Из эггара хьалха из первая ударная армия яхаш хиннай из, чӀоагӀа цу юкъе чу мел водаш вола саг чӀоагӀа майра духьал лаьтта моастагӀчоа нах ба уж. Из массо каьхаташта хьахьокхаш да, из мел майра арми хиннай. Цу юкъе дукха дивизеш йолхаш хиннай, стрелковый, танковый бригадаш йолхаш хиннай, иштта дукха нах хиннаб цу юкъе. ТӀаккха эггара хьалха хьона Москве из тӀом дӀаболабеннача хана гӀаш шоаш дӀатӀабаха, цига чӀоагӀа майра дакъа лаьцад цар. ВӀалла кхерабенна юха ца боалаш, моастагӀчоа майра дӀадухьал эттаб уж. Е Ахьмад ший юкъе волаш укхо бархӀ танк йохаяь аьнна да, дукха немций хьона, шовзткъа йоацаш дукха немций боабаьб аьнна да Ахьмада. Вахара никъ чӀоагӀа, цун тӀема никъ чӀоагӀа лоархӀаме хиннаб аьнна да. Батханаькъан Ахьмада вахар даьхадац, зӀамига волаш даь-наьна юхь йолаш. Эздий кхувш воагӀаш зӀамига сага лов эскаре Ӏамал де ваха. Бакъда, рузкъа хилац цунна юха цӀава. Цигара тӀема тӀа вода даьхе лорае, моастагӀчун карагӀвалар нийсденнад цун. Дукха ха яьккхай цӀагӀарча гаргарча наха цӀаварга сатувсаш, дӀавелла вола моттиг кораяь дукха ха яц. Берса ший Ахьмада воӀ Батхиев 1923-ча шера ваьв вайна. Цу хана ший ха хӀама кхаьчанга техникум баха, Буродара техникум йоаккхача, комсомольской путёвке Ухтинск яхача мехка ваха, Архангельской области хиннав ер. ТӀаккха цига тӀом ма хьайнгехьа, 41-м году барайтта долча тӀема тӀа вахав. ТӀема тӀа ваха, цига на разных направлениях, Ленинградский дар письмо ухача хана, Ленинградский направление яр. Последний раз укхунна денад письмо Ленинградера, денадар госпиталера. ХӀанз госпитале ва со, кхы укхаза каьхат ма язде, укхаза дӀадугаш да тхо, аьнна. Цул тӀехьагӀа вай Ӏодига Казахстане, кхы письмо хӀама доацаш, иштта вайра. Из лийнна моттиг я, аттагӀа яр зӀамига волча хана, хӀанз а бераш дукха салоӀаш моттиг я ер. Дукха ер лехаш, без вести вайнав яхаш, дукха лийхар ер, тха дас лийхар, дӀа цӀавенача армера цӀа ма сагага хатта водар. А то они, вай цӀадаьхкача тӀехьа Америкера цӀаийха нах бар, Азиев, Цароев. Цига чу ваха, цига вий хьо, цига ваха вий хьо яхаш. Кхы чу волаш, кхы гучаваланзар. кхо-диъ шу хьалха, где-то в 2016 году, укхо Картоев вий Мухьмад яхаш, Муса воӀ, архиве, директор архива. Цо укхаза фийве яр, Подольск яхача архиве яр каьхаташ денар Кормя. Баркал хилда цунна, Даьла раьза хилва, из хинна вецаре, вий цо ховш хургвар. Цо денача каьхата тӀа наградной лист я, тӀом беш хиннав, орден Красного Знамени каьхат да, братские могилы дӀавеллав аьнна, Помпео яхаш, Латвийский ССР, карточкаш да цун. Укхун ший тӀехье мичай укхун, зӀамига волаш дӀа а вига. ТӀаккха кхы воша а вацар. ТӀаккха йижарий бар укхун ши йиша. Цхьан йиший тӀехье яцар, цхьан йиший ши воӀ вар. Парчиева йиша къонгаш хул уж. ТӀаккха лесхозе вар цаӀ, вар хӀанз вий хац сона. ТӀаккха запросаш ихтай дукха, уж «Жди меня» яхача, кхы цар ответ хӀама луш ца луш, иштта, почти что вецвенна ваьнна вар ер. Цу Картоевс хьагучаваьккха, Картоевс каьхаташ хьадена, из да мехка. Тхо ловш дар ер гӀалгӀай, гӀазкхий Ӏаьдала яхаш перезахоронени ма оалий. Из мо, из цхьа хӀама да, укх моттиге сагӀа денна, из де, хӀанз из цу гӀулакха къахьегаш да тхо, къахьегаш алар хӀаьта, тохкаш, из мишта де деза, фу де деза. Цхьанчул тӀехьагӀа укхаза вай администраци, горсовете ходатайство язъяь царна, малагӀа улица ле цхьа хӀамана цӀи тилларгйолаш ер веза-дергдолаш. ТӀемо воӀ ваь вац яхаш кица да гӀалгӀай къаман. Цудухьа вай массане а цхьана декхар да, бокъо я машар чӀоагӀбеча, вай дехьа низ совбоаккхача хаданца къахьега. Из орден Красной Звезды хьона, цунна иштта награда хиннай цунна, из цхьа моллагӀчоа луш хиннаяц, геттара цхьа белгалбаьнначарна мара. Ахьмада 1943-ча шера чӀоагӀа лир латташ болаш бола тӀема юкъе хьона цун вахара никъ хедаб. Ди доацаш байначарна юкъе числиться деш хиннав из хӀанзалца. Но цунна каьхаташ, запросы я, из подтверждающий каьхаташ хьаденад цунна, из Латве братский могиле дӀавелла воалл аьнна Ахьмад. Лирача тӀема дукхагӀбараш лийгаб. Адамлен вахаре иззал къиза дукха нах боабеш тӀом хиннабац яхаш белгалду Ӏилманхоша. ХӀаьта цу бирсача тӀема тӀа Ӏоажал ца кхачарах бахьан долаш дукхагӀбараш дийна бисаб. Царех цаӀ хиннав Пхьелий къонгий Ӏийсай Ӏабдулла. Къона зӀамсаг волаш, ди долаш хиннача зӀамигача сага дешар чакхдаккха аьттув боалац, нийсбенна тӀом бахьан долаш. Цхьабакъда, даьхен кхерам тӀаэттача, ше малагӀча къаман ва дика кхетадеш, из вода къизача тӀема тӀа. 14-го года рождения волаш ва из. Сона из цу хана дела дагавоагӀа. Ну, со зӀамига ма варий цу хана. Ну, сона дагавоагӀа из хилла. Ну, тем не менее, цигара арме ваха, цу арме. 45-й год тӀом сецалца арме хинна саг ва-кх из. А цунна цхьа интересный эпизод хиннай цунна, из ювцаргья аз шоана. В 43-м году цунна Белоруссе цу болоташта цар полк, дивизи хац сона, из дика дагадоагӀац сона. Цу болоташ чу а баьнна, немцаш го а баь, цигара арабала йиш йоацаш цу болота баьгӀаб уж, укх Америке кхаччалца хий чу-чу долаш. Дивизи даьккхад цар чу-чу, болоте боахкаш. ТӀаккха шоллагӀча дийнахьа Немцаша листовкаш чукхийсай. Аэропланаш дукха листовкаш чукхийсай цар. Цу тӀа хиннад йоккхача листа тӀа Ӏодилла. Гитлер вагӀаш хиннав, геттара йоккха аккордеон, золотым обрамлением, из йоккха аккордеон бе а елла, из мех царна дӀа мел узалу дӀашера а яь, дӀаэза а эза. «Широка страна моя родная», аьнна хиннад цун кӀал яздаь. ТӀаккха юххе, лохе цу листовка тӀа вагӀаш хиннав Сталин. ГӀазкхий пандар бе а болаш, из хьауза ца а могаш. ВагӀаш Сталин Ӏовижавеча, уж листовкаш чукхайкача, дийлхар тхо, йоахар цо. Бийлхаб уж цу болоте латташ Ӏашаш. ТӀаккха ер хиннав разведрота йолаш хиннав ер. ТӀаккха цар тӀавиллача, цу дивизе тӀавиллача саго, полковник хиннав из, подполковник хиннав из, вицвелар сона, фамили эцаелар сона цун. Ер тӀа а вийха, акхар отряд, акхар группа тӀа а йийха, шо разведчикаш ма дий, вай укх шера арадаргдолаш дола хӀама, укх гон арадаргдолаш дола хӀама дувца де деза оаш, цун разведке даха деза шо, аьнна. Из хьатӀаийца цига разведке бахаб ераш, разведке бахача цигара цхьа немций солдат, немецкий солдат лаьца, из воалаваьв акхар цар охранех. По его данным, значит, цигара внезапно цу болотара хьаларабаьнна стрелковый мара, бе йолаш йола топаш мара, пулемёташ, автоматаш мара кхы хӀама хиннаяц акхарга. ЦӀаьхха машар боагӀар ца ховш, са хилалехь бийсанна. Из го баьр кӀезига, цар слабый йолаш йола моттиг гуча а яьккха, цар цу укхун отрядо цига нападени яь, цу чу болотара арабаьннаб ераш. Иштта из эпизод дийцар сона укхо. Даьла ден дӀабодаш латт болх. Сийлахь боккхийча тӀем тӀа хинна нах лохаш, цар тӀема наькъаш тохкаш, уж лохаш дакъа лоацаш ба Ӏилманхой, историкаш, музея болхлой. Уж бахьан хьагучабувлаш латт Даьймехка тӀем тӀа дакъа лаьцараш, иштта ди доацаш тахан тӀехьа бараш а. Музея болхлоша доккха баркал оалаш ба тӀем тӀа хиннача салтий гаргара нах. Хам бу цар укх тайпара болх ца соцаш дӀабодаш хиларах. Ераш бахьан долаш, ер тӀом баь саг хьакораваьв. Албогачиева Фатима къахьийгад укх гӀулакха. Кхы музея болхлоша къахьег, къаьстта цо чӀоагӀа къахьийгад укх гӀулакха. Кхы дӀахо къахьега лаьрхӀа я, дӀаухташ запросаш я, медалаш я, хӀамаш тохкаш я ер, ер болх. ТӀаккха уж раненеш, хӀамаш хинна саг ва ер. Ер тха даь-воша ва. Из воаца дика ха я, 65-го года денз воацаш ва из. Ше 14-го года вар ер. ТӀаккха со зӀамига ма варий из веннача хана дагавоагӀа, сона хӀама хацар цунах, тӀом баь нах балга хов-кх сона уж. Къаман къонгаш даьхен доазол лорадеш тӀем тӀа Австре дакъа лоацаш болча хана Советий Ӏаьдало къам мехках даьккха хиннад 1944-ча шера. ХӀаьта шийна даьхен оттадаь декхар дӀачакхдаьккхе, Пхьилекъа къонгий Ӏабдуллахь ӀотӀаотт ший къам долча шийлача Сибрех. Армера, 45-м году из армера цӀавоагӀача хана царна сообщени яьй арме. Шоай хьашт дале, Ӏо тӀехьа Ӏову, шоай Ӏобахийтача къаман тӀехьа Ӏову, е шоай хьашт дале, арме хила аьнна, цар сообщени йича, ер висав цига арме, Ӏо ца водаш, наха вайна тӀехьа, тхона тӀехьа Ӏо ца воагӀаш. ТӀаккха кхыбола, цхьабола нах бисаб. Царна юкъе Султыгнаькъан цхьаькха саг хиннав акхарца. Цун имца долаш, цун цӀераш дагайоагӀац цун, ну, Султыгнаькъан хиннилга хов сона. ТӀаккха цигара хьа ца боагӀаш арме продолжать даьд цар. Ну, кхыча къамаех мо вай нах немцашкахьа баьнна вай юхалийта бац, къам Ӏодахийта дале а, къаман низ тӀаоттабаь бале а, вай нах до конца е тӀем тӀа хиннаб, е тӀехьа гӀалгӀашта вай ший мехка тӀехьа, Казахстане ссылке Ӏобахаб, е тӀом баьб. Ну, немцашкахьа баьнна хӀама бац вай нах, немцашкахьа баьнна бац вай нах. Из самое, юха 45-м году Казахстан. Вай дахача, тхо дахача, Ӏовера из. Дигир мукъа ваьнна. ТӀаккха цига Ӏовеча, совхоз дагайоах сона, Чиндакский зерносовхоз яхаш яр цу совхозе. Разный балхаш дир цо. Кхы вайнаха, ссылке болча вайнаха болх мича байтар, ну, цига кӀезига шофер волаш лелар мотт сона из. ТӀаккха иштта цигара юха укхаза хьал цӀадаьхкад, укхаза дӀасаца дӀаваьлар-кх из. Машаре, иразе гӀоза вахар хилда вай. ТӀем тӀа хиннача денал майрал гойташ къонгий. Вай машаре вахар бахьан долаш шоай синаш кхо ца деча наьха цӀераш йицъеш дӀагӀолда вай.